2000 soni pamene tikupitiriza series yathu ya maphunziro athu. Series imeneyi kwambiri taonera ma presentation awiri apitawo timakamba kwambiri za kusanjika manja azimayi mpingo komanso za ma homosexuals asanjikidwenso nawo manja. Ndi phunziro yachitatu kwambiri tifuna tione mbiri kwenikweni ya ma homosexuals ya ndi kudziko kuti zakhala zikuyenda bwanji. Timafuna tione mbiri ya ma human rights nthawi zambiri kuti gender human rights kodi ma human rights wanambira tikati tivesiso ma human rights anachokera Chikristu aso atha usegula. So mwingine netembo maso mwingine so tikufuna tione mbiri ya homosexuality maka ma human rights. Kina kwa video yake na bafoto na msingi kwa mlaibu yamba 2010 mbweli na mbuyo kina wazabu ya sosuko mpaka fika ndi muda hapa kuti no hani mlaibu ndi kuwa and anyways tuoneni kwa maana imbirika so ma 1600s mzaka zimene 1600 na imacheda hawi akuzindika bena age of reason and enlightenment hawi yakulingalira masonkhanira ngani yakubwera chidziwitso. So akwamba zona kuti no munthawi imene ya ma 1600s kunabweresa ndithu kavekesedekena kokeza ntchito ubongo kamene mbiri ya dziko amachitanga chidziwitso kapena hawi yachani yakulingalira. Ndipo kunali ndithu ame ya anthu olemba amene amachedwa ma philosophers amene amalemba maso kumanena ziphunzitso zawo zona anthu afunika akhale oziganizira okha akhale akuchita chimene chikumutima yawo chikunena ndipo achite monga amene akufunira ndipo asawabangidwe yazisogolera kapena mafumu komanso ndi zipembedzo nyamo. Ndipo olemba amene amayang'ana kwa kulingalira wawo kapena nzeru zinayi mulungu wawo ndipo nzeruzo zimene zingathese pawo onse. Ndipo anapano malingaliro a munthu amene anthu afunika aziyang'anawo osachikwa ngati nzeru yotisogolera. So nkhani za humanism umene secular humanism zoganiza no malingaliro a munthu kokwanira osamu. So age of reason imene ma philosophers amene anthu asamangiriridwe ndi mulungu kapena mafumu. So nthawi imeneyo mayiko amalamulira ndi mafumu kunawuza ndi anthu amapanga push kuti yayi mfumu alibe ntchito mulungu sabe yani kuwe ntchito pano tiziganizira zidalira kusati chikulu humanism zinamba nthawi France. So tikamaka zimene zimachitika dziko lapansi kamene France inakhala ngati manthu azonse. So mene ikafika 750 France inakhala ngati no nali center azonsezi mene imakhala ngati zasopano science, right? Ndipo zimachitika ma Jacobin Club, right? Kuzera ma society werenga popana anthu amene amalemba zimene zachina Voltaire, Diderot, maso anthu amene amayankhula komanso kulemba right? Now Encyclopedia Britannica inalemba izi mana tuno ya 50th edition, right? Ana tuno akambaka ukafuza Illuminati anaimba tuno inali movement imene inakhala nthawi yochepa inakhazikitsa monga ngati bungwe la chinsinsi mu 1776 ku Bavaria ndi Adam Weishaupt amene anali professor wa malamulo ku University ya Ingolstadt. Ndipo mbuyo manali Jesuit, right? Former Jesuit ndio mbuyo anaye Jesuit anaye kusiya no zolinga zake zinali kuchosa Chikristu kukhazikitsa chipembedzo yani amalinga. Ndipo chinapangira bani mabali ya Roma limene chaka cha 17 mukona wene. So amba ya 1776 ndi vanabusa zaka zochi kuna short people boma la Bavaria inaiva kabani mungu limene ya nati imene anayambisa Adam Weishaupt mene mbuyo manali wanyani wa Jesuit. Zolinga zake zodinada achose Chikristu aikepo cha ingani
82 zizongokamba zili mu Encyclopedia Britannica, right? So England, so not England, sorry, France, right? France, umene inali King Louis, ndipo babu wake anali ataluza nkhondo ndi Britain. Ndiye atatenga udindo anafuna akweze mwana amene amati proxy war. USA imafuna freedom kutoka kuti Britain. France inayamba kupereka ndalama ndi kuyamba kuthandiza makoloni USA kuti apeze ufulu wachani wa Britain. Pachifukwa chimene zinasiya France ndi ngongole zambiri. Unaonepe ndi France inali ndithu kuthandiza yani USA. Ndipo mu 1776 USA inapanga ndipende ndipo nkhondo zinachitika zambiri mpaka USA inakhalabe independent kuzera mwachani mwa France. Andi ngomona Statue of Liberty inazatumizidwa msogolo kuonesa mkizano umene pakati pa chani pa France ndi chani USA. Koma pachifukwa cha zimenezi France inayi ndi mavuto akulu. Most mavuto amene ana wakisatu no mane National Assembly. National Assembly tanali ngati parliament, right? Yantha makumana kuti akambirane mavuto awo akutapa. Now National Assembly mapangidwa kupose ndi anthu atatu. Panayi the first estate. First estate ndi anthu amene amadyerera ndalama yonse, amene amachita akubanja la chifu, amati malume. The first estate. Malume men. Panayi second estate. Imene inali anthu achipembedzo. Paja anthu amene panayi mpingo umodzi chikusira basi. So anthu onse achipembedzo, ansembe, macardinals, mabishop nali mu second estate. Anali pochitira kuwe. Panayi gulu lachitatu third estate. Anthu amene anali alimi, amene agwira ntchito zosiyana ndi mabizinesi muno ndi anali third estate. Anthu amene tikatenga anthu atatu onsewa amene alipirira msonkho yayikulu kwambiri akhala chani a third estate. They also anali ma representatives who National Assembly. Yeti olano zimachitika zona no first ndi second estate imatha kuvotera chimozi, third estate imakanika kuvotera for the representative na uchira. So meda yote eba ifaiz mezizi panayi kusagwirizana ndiye anthu a third estate ma representatives anatuluka mu National Assembly. Ne King Louis anangoseka chiseke. Ndakukumana kuti azakumane sokena King Louis anazati ndaseka ya National Assembly tigwirizana mwera gwizane muti de third estate ija kompe anatagwa ku zine zachi tendika kumane nda toka anakakumana mu tennis court ate mu maseda tennis ndikuzisa nkhawo khawliyo ndi azisuku kusuku defend na National Assembly yake ndona chilinga mati France kufikira kuti anthu adawukira napita ku Bastille ngati kupizone ndikakhasula kumeneko ndipo anamasula ndende kusomera anayi kwanthu ochepa sanafika sofika, right? Mana analenga mifundi yonse kuti anayizida zambiri anazika zonse ndikunachitika French Revolution. Now chimene chikwasogoza anthu izolembera za ndinavote ndi anthu anatopa ndi ulamuliro wachani wa mafumu komanso anatopa ndi ulamuliro wachani wansembe Mulungu sanatopa ndi mavuto chakudya chimasowa mu France azisogolera amadyerera achipembedzo komanso adziko ngati zinanyasa, right? Kora kunakusakiza ndiye atawukira anathuta sigolero sami imezana chitesa mafumu ndi kazi ake atonso ulizifuna phi nanda khoma khomani ngoma wira kunisana so declaration of the rights of man anema so anakoma ma human rights ngati pa magome awiri kuonesa kuti Mulungu tatani tibe naye ntchito pano mano tugwisa ntchito chani nzeru zathu munthu ali maufulu wake. That's why tikamakamba za maufulu nthawi zimasusana ndi chani Bible mwana tiona kusema ma videos obwera kuno anali ndi ufulu ukuthi athasankha iwo ansiya tabana mapanga message ali mwana iwe kumulesa prison mangina kuonesa mamu kusema zochitika panopa
that time maufulu amasana umini kwambiri. right. So tikamaona Roma 8 verse 12 verse 2, pakuti chilamulo cha mzimu wa moyo mwa Khristu chandimasula ine kulamulo la uchimo ndi la imfa. So tikamanga za mwamo tukamba za tikamabwerano ku chipangano chatsopano right. Tikamana mwamo 10 akamba za alidiramu mene lililembe pano tikamabwera chipangano chatsopano tukamba za moyo mene Yesu Khristu anakhala moyo weni umene mwamo kupewa kufotokoza za chero wana moyo wa chero ukubwera ngati amoyo cha moyo ya mzimu mwa Yesu Khristu. So tikabata tsopano kulandira moyo weni right. So anthu wa kuona nato no akukana akhale ndani Mungu akukana chimene malo mwake akika jani malamulo awa right. So tikamona French Revolution inakaka kwambiri zaka zimene 1789 mpaka 1799 mpaka 10 French Revolution napo kona muno bwina pacha zolinga za United zinazoria anthu zisenthe Chikristu ndi chipembedzo yani cha mali. Yes. Emo kaona bwino ichi ndi chithunzi cha French Revolution. Ona ndima zimayo iyo amayimirira yani mbitso amayimirira Mulungu amene amapembedza ndiye alingaliramo nzeru right. So mu 1793 nachitika chimene amachita reign of terror alisama nguphedwa machisamu kungona rabu awakudana ndi revolution paibe so kufusa dame ukatani phedwa paibe so ukona mweno tikafana tino Illuminati ne wake kwambiri but no zimene zochita ku France ni magoza ayo right. So itu kunachitika nditu nkhondo ya Bible Fatima Bible osana ucheno mizu ina tinsiri asemba chikana osana phedwa enana so tikaona sosatira za French Revolution tentu ngini kai mu imene Blackwood's magazine November 1817 chaka cha 1870 maso kuno vespect susikina baba zopezeka mabuku aliyosera nana ku France ndima ngati mbiri ya dziko ngati zindaukawo mene kuzera mu malamulo a parliament yawo na ingizatu ndipo anthu onse okhala mmene ndipo anthu onse mwangati amuna ndi akazi anavina kusanga so anachita kulengeza kwa parliament Mulungu kuchani ndipo anthu onse anatani anasankha koma zosatira zinazo mu 1793 kuyembeza kwa Mulungu kwa malingaliro kunapirika ndipo nali chipembedzo mozi so chipembedzo kupembeza Mulungu kwa malingaliro kulingaliro kunali ngati ziyawo masa kupembeza so Mulungu ina alufu mwajilena ngama apanga machini so kupasuka kwa banja nalowera ndiposa anayiko ndipo amayika kamaza ndizichitika mabaibulo anaucheda ndipo analesi ambira mu November 26 1793 mpaka June 17 1997 bene mafika June 1797 inafika ndio no dziko la Ipiratu tentibwezeso ndi yani Bible ma churches anasekera ndipo sabata analichosa ndika ati ma big amasiku 10 unaona sana zero masiku 7 ya ndikumvesa the Bible ndike masiku 10 ndipo to pamwezi pa makhama ika atatu pachiteni makhanga litsiku ali notukwana maso right nali ndithu idwa mwazi una case kwa sababu ndipo chiwerewere chinaidanga mpaka brain of terror ndikabena uona zosale zake human smafula so however French Revolution Nesta Webster nenda kukimini unatno kungamo chake nchiratno movement yose mene masusana ndi Chikristu awi ya French Revolution nali ndithu chidwa yo in the page 100 so Nesta Webster nazingira zvichitika ku France ndikaona ndizimene fundo za Illuminati zikupeza ndini so ma human rights chidwa za
and even also president prime minister Winston Churchill when prime minister England and I anafukuza Malanda press anatu ambira nthawi za Spartacus, Weishaupt, Karl Marx, Trotsky tacho amemberepo idziko lino likuyendesera ndi conspiracy kanali yani zinthu zomwe zimachitika ngati underground ati dziko lino lilongedwa ndi kuyendesera ndi zinthu zimachitika mseri ipo chakhala chikukula ndipo zinthu zochitika mu series zatha zikugwira ntchito ndithu ndipo zimezi zinaonekera mu French Revolution ndipo zakhala ndithu zinthu zimene zikuchitika kuwukira konse kumene kumachitika sameso ndipo panopa tikamaona zonse zikuchitikazi makamaka asipasi biro kuno ku America ndipo ndi zimene zakugwiranso achi-Russia. So Winston Churchill anazingira mu French Revolution nali conspiracy ngati kuti zinthu zochitika kuti mseri mwezi maoneka ndi zina maona zimene zinawangisa ndi zochitika mjani. So uyu ndi Winston Churchill, the prime minister athawuzindikati chinaiti chanseri chinatani chinachitika sife tikunene. Komanso president wa America Woodrow Wilson naye president mu 1913 mpaka 1921 anena kuti no anthu amene ali akulu makamaka mu USA mu manufacture mu business amaopa chinthu china yake akuzali pali mphamvu pena pake imene imagwira ntchito pobisika imene inalukika bwino kwambiri mokuti samafunika yankho kwambiri imene akusana. So anazindikira kuti pali mphamvu inenge kuti kugwira basi right. So in the Jeff Kennedy anachita umuumbira anafa so analemba nankha press 61 ana kuti pakuti ifeyo ndiwosusiba ndi conspiracy imeneyi umakhala ndithu anayiku ndiyona kuti mabisa covert means imagwisa ntchito isa njira zake mangisana no iyo ichuke imagwira ntchito mopanga infiltrate ngati kukujoinani maona kuti mumenye nkhundo mone right imagwira ntchito mapasipasi maona kuti okusana imagwira ntchito mukuopseza maona kuti anthu sana imakhala kugwira ntchito magorillas panayi mamis the system imene yakhala ndithu ikudya resources ili amayiko ikupanga ndithu njolukika bwino machine imene amagwiritsa ntchito ulamuliro zeru maame chuma mass science indali chita chita so ndithu anthu osawafotokoza chimoza amazindikira pachinaenje chikuposada osaife ndi mapezi so ngamanga za weapons of mass destruction kana yako ndio amafuna kuchosa Chikristu kukwesa zaya so ngamanga za French Revolution iliko kuti inatha koma zosatira za ku France French inazo mpaka liti lero andizimafuna panga attack landani amuntu kuchosa mawu andani amuntu. So tunaona no French Revolution ya human rights kama za human rights France ana azikisida maga constitution ya Fifth Republic minane panga so found in 1958 komaso zijana maga za Declaration of the Rights of Man of the Citizen jana kugire nabanga makuma ngapo maja human rights. So France ibi yabe 1948 inapanga Universal Declaration of Human Rights okamba mbili ya human rights in France right. So figure so European Convention on Human Rights 1960 maso Charter for Rights and European Union 2000 so says the malamulo adziko silabansi amene amayamba France so ngakhale internal French Revolution ichitakale mwana tikaona zaka zimezi 1958 1948 1960 2000 France limene makonza ma rights mamba dziko sel mata tanzira masana so France ingati bayani
tsogolo so titaona bwino mwini chithunzi ichi duration vimana mochona chitriangle kumambashi mochona kuwala looks like that osinga yes so declaration of rights of man nkhani nthawi imene amafuna these oyasa munda wamene wamupezi malamulo maso amafuna so no bomalo lizikhala loyimira aliyense maso pazikhala ufulu ndi kufanana kwa anthu kuse maso anthu azitha kulemba zimene akufuna kusata ndi amafunanso constitution imene ingakumere aliyense right so titaona no tikamanga zama French inatigwesera chilipa zimene zitaona mafumu amene anafunisana no asusane ndi malamulo angati izi nzopesa so ni Chikristu azipanga champion anthu oponera ukauka right so taona zonsezi sipo so I don't know French Revolution isanabwere Sodome unagona na ukauka unali land Jean Diot and Bruno anali anthu kumalizira amene anaocheda mpaka ifa 6 to 7 so France bwana amuna awiri amene agona na ukauka anaocha mano French Revolution irangobwera inachosaga homosexuality okay so mene zinakhalira right now mufuna tingwerenga iyi in the human beast ndi kalata ya psychology ndaba kuti ya why atheism university ne analemba zimene munthu adaphunzira kwa PhD Nigel Barker chaka cha 2010 Ona ndifua yani usakhulupirira mu atheism na mina sapo pena munthu amene sakhulupirira mu usakhulupirira mu kutenga malo achi ndawo pereka zisanzo no anthu amene sakhulupirira Mulungu amakhala kwambiri m'mayiko amene ali ndi chuma chosokwa makamaka Europe pene mayiko amene sochita bwino kumapeza kuti kulibe anthu amene anthu osamakhulupirira Mulungu so akuti kusakhulupirira Mulungu ni chimene chili kwa anthu osogolera ndi chifukwa yani anthu osogolera angamba osogolera sakhulupirira chambirira nchonera tikaona nawo no ngamba kuona atheism azikunena basi pamakhala ndithu zimene timaziona pattern ilipo pene tikamaona ku Africa makamaka sub-Sahara kulibeko izimu right atikukhulupirira Mulungu kumamba kutsika makamaka mayiko amene aloso ku Europe mayiko ngati Sweden of which 64% sakhulupirira Mulungu Denmark 48% sakhulupirira Mulungu France 44% sakhulupirira Mulungu Germany 42% sakhulupirira Mulungu mosemphana ndipo kaona ku sub-Sahara anthu osakhulupirira Mulungu ali 1% yokha sub-Sahara Africa yakuti muona ali ndi two pattern mayiko ochita bwino sakhulupirira Mulungu mayiko osachita bwino akhulupirira yani almost yes ne ana kuno tikamona amene baba ere science imatha kuti kurokozera ife komanso imatha kusinthaso chilenge amene akuti chipembedzo chimakhala ngati imene magwisa ntchito kuti isogolera so abaona kuno anthu amene sakhulupirira Mulungu kabiri amaona akhala anthu amene apita ku college amakhala m'mizi ere maso kusakhulupirira Mulungu pakhala kwambiri kwa anthu amene ali ndi right so amafuna kuzayithu kwambiri zifukwa zimene zinzobe zingapangitsa amafuna kuzana kuno munthu akakhala ali ndi mavuto ati mayiko amene akusogola ndakhala ndi vuto anthu amapita kuti kwadokotala kapena kwa psychology kapena psychiatrist amafuna anthu a science athandize mafuta awo eni ndi mankhwala osati mwina ndi mapemphero amene apita ku church akhale unafuna kusangala akaonera mpira akaona mpira ndeti ndi chimozimozi imene amapita ku church namakusangala malo yefu njani ona so monga amakhala mmemba la mpira chimozimozi amakhala mmemba wa
so amakhaso ali mchimozimozi nalowedza afuna aonetsere kuti mpira ndi mpingo ndizosiyana. Anthu ampira ndizosukula ngati matimu osabwino ampira anthu amanena mwana ndakuti England Europe Africa kuno kuti timu yampira abwino ayi Fatima sada wambiri yani wakunja and mafana nene kuti mbali yayikulu afuna angoonetsa kunena kuti chipembedzo kukhala munthu wokhulupirira Mulungu ndi kukhala munthu osakhulupirira Mulungu ndizothekanso kukhala munthu moyo wamtambasale bwinobwino chifukwa chilichonse chomwe munthu amene amakhulupirira Mulungu zonse amakapeza kwa Mulungu iye munthu athu azipezanso bwinobwino pachani adziko pansi pano. So I don't know this science this science atipatipeza kitu so nafuna tulinge pamenepa pali udyetsero umene Bible unafuza Aroma chapter 1 verse 21 Aroma chapter 1 verse 21 akuti chifukwa kuti ngakhale anadziwa Mulungu sanamchitira ulemu wakuyenerera Mulungu ndipo sanamuyamika koma anakhala opanda pake m'maganizo awo ndipo unada mtima wawo opulikira. 22 pakunena kuti ali anzeru anapusa. 23 nasandutsa ulemerero wa Mulungu osawonongeka naufanizitsa ndi chifanizo cha munthu wowonongeka ndi cha mbalame ndi cha nyama zoyendayenda ndi cha zokwawa. So ndapakusema tona nawo kuti anthuwa akuziva ati ndi anzeru padapira aine ndalama right Mulungu salibe yani alibe ntchito ngati munaone kono pakunena kuti wati ndi anzeru akusandika utani opusa anditiona masirizi enawa zopusa zimene anthu akuchita pamene nzopesa isoni right so Mulungu akwasiya anthu so chimene anthu ophunzira amatani mafuna tuone zimene zimachitika mwa iwo amene okay tikamapanga series tikafika kuona mamuna andani nkazi ndanuona zopesa chisoni now tingovesera and kids that are identifying as animals going to school and they are purring instead of answering questions and they meow and the teachers are not allowed to question it because it's considered a queer identity. So tikamaka za LGBTQ and P. Je antena ni amakona namna kwakena kazo kena maze variant. So mwana uja aramva ndizima bila ku school kuzofusa fuso mwana ali sunga menye sunga nduse ali farimende zimene ali antona kompare anthu ndakulu umwana ati wati ndizinyama za serious zija and kungankhula bali kutawamangika actually right so you have kids that are going to school and they're saying I'm a cat and the teachers have to affirm them as a cat. Yes. So it's so not schools just are like literal zoos now, basically. They are. I am a 27-year-old transgender woman. I am a wolf therian and a member of the furry fandom. When and how did you discover this inner wolfness? Probably around age 10 or 11. I was watching an anime about wolves and see the wolf running across the screen, and I'm somehow just intrinsically like, oh, that's me. Have you spent any time around biological wolves? Yes. That sounds dangerous also. What context are you? So I was a volunteer with a preserve, and I've also visited many wolf preserves. Are you able to communicate with the wolves? Am I going to have a conversation with a wolf in the way that I'm communicating you and I? Obviously not. Am I going to read their body language, respond appropriately to their behaviors and their nonverbal cues? Yes. Would you be able to give us an example of this wolf communication? No. I'm not comfortable doing so. Okay, all right. How exactly? So we need wash. Nyama
amakumana ndi amene wawa ndikukhala nawo. Fusa nawo. Yeah. So, Purring. yeah. Instead of Okay, so video tinaona ija ndiya zimene zichitika kwa America. So kuja zimaita mamuna aja ndi transsexual. Then utese anabadwa akuoneka zimayi mana anabadwa ngati wamuna anabadwa amuna nachosa anaikisa mbere nditi mwina sanaikasa zibalo right. So ati ndi uferian iyo ndi wakwiye ndikuti amakhala rofu now akupanga bezi ndanthu ophunzira koma akuona ngati ndi ophunzira komano uchisiru chake. That's what Bible kunena Mulungu anasiya kuti apangezi Africa unkakeniza munthu amapangezi nizonso sizikuoneza nzeru ndakufuza atafotokoza amene mankhula ndi ujena sindikuva bwino kuti ngane bagrupa. so anthu otenondi right. So tikamakamba za atheism kodi zosatira mu society ndi zotani anthu amene amapana ali mu palipo zosatira chimakhala right. So tinguona sara education maphunziro amaphunzira to evolution munthu sanachokere kuyengedwa kumangandochokera kupanda kanthu kunamba dzimazi kena kuzipaza zasanduka nyani chane basi mwanjirena anthu anachokera kwa anyani right kulibe kochilengedwe nkhani yachani ya thanzi pamakhala sokuti tagwisa ntchito mankhwala kuti amene sakuyenera munthu tionanso even mankhwala amene amapasana ndi iwo anabadwa amuna amene ati iye achipenthu akazi amapasa mankhwala kuti ndi ayilipo chifana kuti mankhwala ameneyo amapasa anthu amene mwina amakonda kulimbana ndi ma sex offenders ndi amapanga aka straight apachi ndi amapasana kuti apange block puberty legal standards atheism kupanga malamulo a dziko imapanga dominated atheism. Now mukaona nkhani ya ona namuna okhaokha amene amapanga push kwambiri anthu amene sakhulupirira kuti amakhala kukana so yani Bible maso psychological standard makamaka kumera ana makhala kosiyana nacho khalidwe makamaka kupanga abortion ona namuna okhaokha kupha munthu amene akuoneka kuti ndimene ndi nthenda yotino zimuzuza zose zimabwera ani amabanja imakhala okonana okhaokha amuna akazi zamubwino kulekana kwabanja maso kutengana na hali kumakhala limodzi sizimakhala ifana munthu kulibepo maso society ani makhala ulemera basi zoti alemera bwanje benazo ntchito so ngakhala mulungu mulibemo philosophy imene imadziwika right. So tikamona maiko amene anavumira chito kwanena kupanga zokhaokha ndi amene in Argentina, Belgium, Brazil, Canada, Denmark, England, Wales, Finland, France, Iceland, Ireland, Luxembourg, Netherlands, New Zealand, Norway, Portugal, Scotland, Spain, South Africa, Sweden, United States, and Uruguay. So maiko apa nthawi imene ndi amene anayikira atavomeza so maiko ambiri ena ndi awa chinadora Australia, Austria, Chile, Croatia, Cyprus, Czech Republic, Ecuador, Estonia, Germany, Greece, Hungary, Italy, Japan, Malta, Slovenia, Switzerland, Taiwan, Northern Ireland, Jersey, Gibraltar, right? So ikamona by 2015 maiko muli ready mu ndimene anakaniza mwangaona kamalayo yenewe kuganiza so maiko ambiri amene anakaniza homosexuality mutaona kuti Europe yonse inavuma North America yonse ndeti Canada ndekuli malamulo okhwima Europe, Mexico, umusi kwa china Argentina, Germany, Brazil. Right? Umene kwa Africa mutaona tuno maiko achiwo kuyalaya anakana South Africa inavuma Madagascar, Australia inavuma Europe. So kwambiri ndi Middle East maiko amene ali ndi chipembedzo Islamu na Kristo. Russia so inavuma so taona mapu mene momwe ready anthu amene akukana ana tinodziko osapasira chitenga totola maiko chipesesa
so nakuona ndithu so ufuna kuti kuti tikamanga za homosexuality movement imene yaina mkutano so tingoona zinthu zina so Ireland 2013 and Ireland inapanga referendum kuti position yawo zilola nchipiro kwa section 2013 so ikamaona France 2013 inavomereza ndio muno gani kuna wakao unaona smile ni muna yake ndima kazi right mimi naona New Zealand ndeferi New Zealand nakhala dziko lambirira ku Asia yete Pacific kuvomereza ile brand zikunana kukwatira kuno South Africa as bomba awiri 2013 anamanga ndithu kwati traditionally nyama gas so many were that 27 one are left but yeah chebo nzaka 27 ina ndithu boga right inisa anyways ngamanga za 2013 the president anasindika pale kwa homosexuality na president wa ujini wa America first term ankalowa ankasanta musi second term kura wine anafunika rasinthe malingana yake ndipo anamba banga back nkhana za yani za 2015 America inavukira kuti basi au magea takwati yeti magea anavumira kale mano kuti ukwati wawo usuma loledwa ndele ngati simuna kwatire muibe ma rights ena ake zinoza lake zimakhala kwa anthu kwatira okha ngati kugula nyumba limodzi chani kuika katundu m'mayina yeah so Obama ndamene anapusha kwambiri so even uyu yani Bill Clinton anaiso mbali yotuno amafuna tuno court umelezi ziminiti right so ndamene Senator Rob Sportman ananena tuno ndima wake mene ali magay wefebe basi naisa auzi bakasa kuti chani magay Senator kuti so here are Clinton when I ankaimilia president bana aluza mano Obama na mtengo raka cabinet yake so anamba ku support raso yani bana magay right Senator Casey when 2013 anafumilia so yani magay so tana no anambili wa mega anamba banga support yani Boy Scouts anachosa ban 2013 yama open gay youth members so Boy Scouts mwazo anamena kunega amapita mwina kupita kuchile mwaka apanga kampu chane akameza mabwera kusu now zingana atu ku kampuko mwatengi anaenda singana kunye mu kampu 20 izovunta yama ndada amena kuti ndi gay sirufuna sazikhaso scout para mambo azimenezozo ne ananda basi daiyo sabani amene my boss gets again atawera akamexana ndi anya muone so Time magazine ocho no watu wakati muna ukaoka awi 2015 fatano na many anachosa ya bani so Supreme Court napo za gay marriage 20 so when I know White House ana ikira rainbow flag imene mungu anayipasa kwanu otisazona kasoyani ziko mano anthamene anayiteka kuti ndi yawo limira LGBT so US ambassador of Denmark ambassador wa USA Denmark gay anabati zake unaona 77 pastors anaukizana ndi jani okay so amene adakuti aku Australia so nkhani ama gay namba na tuna mweneko akuti mbusa ari munthu akufusira ukwati mwamuna wake mpingwa Texas Methodist Church bari aposa anazo kuombera mchurch imene
Mirembo. Nekulu yu alinyasa kwambiri zimene yankhula 2013 aliya busa anano Yesu nakafika kuvomereza anano anolakwisa pankhani ya ukwati amuna mkawo paja Yesu adachita kufotokoza atino pachiyambi panayi wamana ndi yani zimene wayika pamodzi Mulungu asalekanise Matthew 9. So Yesu anasusiratu so adi Yesu akufunga kwankulu Desmond Tutu okusafika bibili simuzana ati athakusankha kuti apite ku Gahena kuposa kuti azipembedza Mulungu amene amadana ndi magay. Ona so atiyeyo akuti ufulu umene akumenyera magay imodzi imene masafika amamenyera mu boma la Sambawa apatayi 2013. Can you imagine munthu amene zimene ndi bishop archbishop sana. So ndiziyati manene zinatu zimama ndi women's ordination ndikubwera kuja. So church ku Netherlands nazibereka yokha kuti no ikhale malo amtendere panthu amene ali mu LGBTI. So mpingo labwera limene mulili mkhaiba. So Netherlands Union Conference so Secretary of State Kerry promoting gay rights abroad at the very heart of US policy. So Senator 2013 Senator Secretary of State Kerry John Kerry ati US policy abroad ngati mene USA pamanyira ndi ifeyo ati policy yawo yeniyeni pa mtima penemene ndikupanga kumodzi ndamagay. Ndipo ndizoona. Can you imagine kuti no policy asizoti alimbise maubale America ndi Africa kapena ndi Africa itu ayi ngandoti alimbise yani. Okay. I mean how is that kuti no dziko lotukuka dziko lapasi cheni pa mtima pawo ayi yawere right. Okay. So UK Prime Minister David Cameron amafuna no akufuna kuti no anthu okay afuna apange export kapena UK Prime Minister amafuna kuti no dziko lonse lapasi iganizenso kachiwiri nkhani yawo manje ena nkhani ya magezi. UK Prime Minister can you imagine naye also kuhambe. So ati David Cameron amene anayi Prime Minister UK ati naye amene amapanga ban homosexuality level yopyezoti atha kutaya aid imene timapasa. I mean so tidula aid kwa anthu ana azifa azimayi azifa anthu afe chifukwa cha magay. Ayi saziberekaso. Actually tifika mene kuti kakamba za mbiri yaku Africa anafika kuti no naye amene ndingachosera mayi arabani kwa afe kufika avumere chani magay. Can you imagine anachitafika mene right. So Obama amafuna nabo afotokozere ndithu nabo palima ambassadors ama homosexual 5 mene anayi ambassador America kumiko. So ati Obama namba panga zokno ma activists ama homosexual ambo panga train ma activists ena kuzikusira. Right. So US embassy inamba panga push gay pride ngamene mali kumayo nguli embassy ya America embassy kuzichitika gay pride azipanga so celebration ama gay. So even queen wa US anapanga sign down okay let's go nine swasai adi ana mesana mapusana no ye opposisa ana nena ani ya homosexual as anamuna aliyo wa homophobe ngati mene makhalera odazo azimusala mthawu ngati isizime iwe ukangwankhula kuti ni ya Bible imalesa zimezo iwe ndi homophobic basi iwe ndi woyipa kwambiri umadana ndi anthu ife atino amagona namuna okhawo ndipo amene basi ntchito inathera pati right. So nkhani ndeko kwambiri so disciplined by so banana mpena malika okay but yeah the BC 2004 the BC Supreme Court nana no ma students
ABC College of Teachers anali ndithu ufulu kuti apange suspend of high school komanso student council peace camp pa mwezi umodzi osalipira chifukwa cha makala amene analemba mu newspaper kususana ndi homosexuality. So ineyo ngati ndapangira apapano nditi ngati ndili pa ntchito lero ntchito kanga asandilipire andipange suspend chifukwa ndapanga video imeneyi yopanga sensa chani za homosexuality. So ni nkhani yakuno atapita ku court akhoti aja anati yayi sanalapisa zikuyizana bwanji. So awaso ku Hawaii yani lesbian so zinachitika chani zinachitika kuno 2015 panali wina kama kuisa maflawa ndi anthu anati afe lukwana na akazokhalokha pafunika apase maflawa pa decoration ndi anakana oti basi kuuza kupangaso. So panali California anawanga ban gay conversion therapy center at legal bar. So kuli malo ena amene unoti wa gay ama agamba opempha panga asiye chani gay meye mali gay conversion therapy kamene palena amakisa ntchito psychology za munthu kaniza kuzumanga mulingali naye mpaka atukunye ntchito kusanewe ndi imene anaita it's illegal pano so sufuna somange zimenezozo alifana munthu amabada wa gay na usanga ndira kuti mpaka lero sanapeze ku gene yake munthu akalamuna makomozo mzake XY akankazi ni XX but people mu macromosomes mwebe ku gene yodi ndwake palibe or trans palibe there is nothing of that but the science imene mpaka lero right mano akupanga so zinthu zidi zimadawisa kuti ziyokera kuti kuna pa president ajana adaba pali china chake chikukhira ntchito yani pansi so Dominica imakakamizidwa isinthe dziko limene lake pakhani ya homosexual right maka maiko ku Caribbean right so fanya ngati European Union imapusha nkhani za jana za homosexuality kusema. So president ku Sweden busa wa Pentecost Green anagamulira kuno akakhale mwezi umodzi izwa fana kuno ananena mulali kanzaso sichanena kuti no ndi halsa yonyasa kubira society ayi mweyo anangolalika ananati simunga mkhazo ndi hate speech zilingana na kuno munthu ambe kunyoza achewa anthu oyipa ndaza kwa kupota zimenezo ze kapena akhale kumwera nazida tomboka ndoyipa ndino kunkho yenjo mwanjirani zibangisa no mtundu muzi ugire mtundu ine imene tipata hate speech ndizona ambisa nkhondo ku Rwanda zija so abakuti ukaonkhula angulalika against njitide ogona namuna kukhala ndi mlandu mpaka kupizwa muona wene. So ni nkhani zoti zikuchitika mwa kuno silimazika. So uyu ndi Adrian Smith amene adasisidwa once anajuzi sala yake anaidwa ndi 40% chifukwa chanana kunono mauwati ogona namuna kukhala kwachitano ku church ndikutenga equality kuipitisa patali. Now the thing is makosana afuna zikuona namuna kukhala atapita paja kukoti uchama dalisa wandamene madisi atapita kunevu na amafuna atenge zimezi azikagamize zino emuti because which iweyo they know kuti no sukufuna zino so nkula amene zinawo anansisa kungwa nkula zimezi pa Facebook anasisida kuchira kwayo sala kubibi waso 40% unaona anamulimba pa Facebook right pamene Peter and Hasley Bull anagamula no alipire 3600 eri pana tuno analola kuna ananena kuti no kupia ndi bed and breakfast wao anana kuti no anthu okhala amene okwatira atakukhala double bed nenga osawatira uzakhale mu double bed nana abanga so 3600 pounds utenge ndalama imene mwipange times 2000
tapangana ndalama iyo tikaipanga kwacha ndi 7 million just because munthu abwera ku bed and breakfast kwa muzarako ndinonkwatira kuzidi okay basi nokugula musinga ndi pachibwezi yayi ali moyo mwasala kumane iwe ndi Chikristu chako so panopa dziko lapasi linawo ona so Lillian London anali register council ndipo ntchito yake inachosera pano mamanagers ake anamuuza onera kuti ambe kukhulupirano ukwati palipa mamuna mozi so chifukwa chikhulupiriro sadafuna kuchisintha ntchito yake inathera pati usati kuti lako amphakena kalikonse koma ati iwe ukhulupirira zimene zonzo akukakamiza how did you ziwathu amene Dr. Angel McCasey right so the deaf amene amapangazana amene sala right ku University ya America right anapangidwa suspend fano anapanga sign petition ili yokana kuti no ukwatisa usite mpaka anapangidwa suspend kungosana kapi inowazata pa petition right so so bini man wazama mtaku Jamaica kubidazo nchito ama yapagina yesisaba ama mchile sama ni Babylon abinazo nchito right walivina ake anaku Jamaica anampeza atampese matraka ananipesa matraka basa nampasa nane kwa matraka also waponya mama Babylon paper abinazo nchito so bini man anaimba ku nyimbo yo susara bage ave bini man anapemba kyo chino mage acha akapanga show na amamusata ndio amba kuyaita na organizer zuri mubanga umuti mtu wa hate speech mubanga nthawo mpaka mashows akanamba kumatseka mpaka ana pangira kuti force abebes and by rapper wina amati Eminem lochuka kwambiri kalikale amatha kupanga ma anhambiri kale tena amatha kumwimba munthu oti ndi wage unyoze naimba nyimbo ina yake anyoza ina yake ndi rap ndi wage nyata panga napepesaso of which kale sizimateka anapesa fine if no this issue nego bosa ina yake right so itu anapepesa wana ya anafika kuna watu ndabebesa mwana sakutani sakundisia aufina ukhanga limuna ndiye ndajoine ndikaizo nanenge right so so tamona arina ndikube mphani kuti no ndikulu nyimbo zimene ndalemba jani kale ndipo konda ina ali yesi ndipo ndikube mphani no so bini manara Canada ndekulimba nopya lino homosexual gender systems of religious freedom so ronaldo Canada maka panopa mina akana atenga ma tracks ungogawa atatu chamana munjata ende bali masosana nkhani so right so UK MPs ananava position ya Chikristu right mene anavasida discipline farana kana kuerenga lokhuza mageza apengeni basi ulene singafuna ukuerenga zaidi bwana mthu alipesa wenewe singafuna ukuerenga kumana mpanga yani session right so kwa mene Quebec napanga fine mtu 4,000 pounds I don't know anapeleka ma comments on sabno amunyoza anta homosexual kumano kwa damu nemwe namakhala ntambira amango lalika right so ndizovuta kwambiri right so we of course ana crowd no mafagods mene makhanga ndi mavuta kwambiri so anampanga right so Canada High Court nane no ma tracks susana ndi homosexual
imeyo ndi hate speech. Attracts you kwambiri ngati attracts them Bible. Right? So French mayor amene anakana kuti no angakwatise kwa homosexual akuti pali chopezera takhala ku ende uyu anamangira ma street preachers ku USA ngati mena mamungira kuti apostle amatanyimba mzinda kumaliye ku America zimachitika amene yani anamanga kana no homosexuality India homosexuality inavumbuka 2018. So tikaona baba amayanga akwati mabuku ana amene ngona sisi the dagli abaka age abazima awira ora akwatira aine ana amuna mabuku ana ona ati romero bambo anga ndiro arava ari mayanga ndi bambo anga kwatita komano pali munthu wasopano nyumba bambo anga ndiba magona limozi asibugulana mene akuti kukhala wa gay ni chitiro na chikondi akuti bambo anga amakhala chimnemozi ndi Frank ikumene silana izizi ababasana and this is rotting out and ibuku lija makamba iti Josh and just have 3 moms zukazo. Now daddy and papa attacked that, so daddy and papa again. Fine. Some families have 2 moms and 2 dads. So obugana or someone's into no piazo kazo. I've got a cat and 2 dogs, I've got 2 moms. I didn't have we lesbian. So mama and mama and me. So mommy, mama and me. So abanga promote zukazo. Not easy but TV is a part 2. Don't know familia. Part yes, okay, part 4. Don't know familia sexuality Bible. Design more time. For the one over the legal part, ni ofuna woni the anime ina more akumatambikire fwa cha phunzira bwino linaso nakhala nawo kupera mwatsatira makamaka mbiri ya homosexuality imene zoyika kalekale ma 1600 komanso taonayo za kagulu kamene ka Illuminati kuti kanakagwirabe ntchito yake kamagwira mwachinsinsi underground. So taonanso kunja au nkhani imene ilili mpaka panopa and imene zalowera society yathu mpaka mabuku ndi anawo. So tiyamikire pacha phunziro limeneli, Mulungu adalitse. Amen.